Es wäre recht schön, es sich bei einer Runde Roulette gemütlich zu machen. Doch nicht jetzt. Das sieht wie ein Spatenstiel aus, doch uns fehlt noch die Schaufel, ein Nagel und ein Hammer. Ach so, wir müssen uns das zusammensuchen. Ja, heutzutage bastelt ma sich en Spaten selber zusammen. Ach, da schau her. Gargoyle-Gesicht. Das da nicht. Schubladengriff. Ui, da san vee Sachen. Drei Ringe, einen haben wir schon. Da ist der Käfer. Da ist der zweite Ring. Das war der Knochen. Ein Fingerhut, den haben wir da. Gargoyle-Gesicht haben wir auch. Ein Pfeil, der ist da, da. Eine Schnecke. Der Schubladengriff, wo wird denn der sein? Da ist er. Was haben wir noch? Schlange, zwei Fische, Ring, Kreuz und ein Schiff. Das war ein Fisch. Da ist das Schiff gewesen. So, dann haben wir noch vier Sachen. Schlange, wo soll denn da eine Schlange sein? Da ist der Ring. Da ist die Schlange. Ein Kreuz, das ist das da. Und der zweite Fisch. So, und damit haben wir einen Schubladengriff gefunden. Den können wir draußen brauchen. Wir müssen die Zahnräder ersetzen und die Uhr aufziehen. Ach so. Ja, ich glaub, dafür fehlen uns erst einmal so Zahnräder. Ach, was ist denn das? Ein Teil des Schlosses fehlt. Wahrscheinlich zwei so Blumen. So, ich glaub, wir gehen nochmal zurück. Ach, da fehlt auch ein Teil. Alter, da haben wir noch einiges zum tun. Ach, da gibt's schon wieder was. Zwei Perlenketten. Da haben wir das Schloss, also die Zahnräder. Zwei Teller. Eins haben wir. Der Schwan, der ist da unten. Perlenketten. Teekanne. Der Pinsel. Do is des zwate Herz. E Flasche. Korkenzieher, den hab ich do gsehn. Teller. Stern. Maske. So, dann fehlen uns noch die zwa Ketten. Awwer ich seh kani. Zwa Stück sollen do versteckt sei. Kann des stimme? Do is ani. Ja, man sieht des nimmer glei. Man schaut do immer rum und sucht und übersieht immer einiges. Des is kani, oder? Na. Ach, des war e Perlenkette. Hat eher ausgeschaut wie so e Hufeisen. Awwer gut. Jetzt hammer die Zahnräder. Do kann ma eischauen. So, do hammer en Hammer. Pass auf, jetzt misse ma. Na? Do braucht ma en Hammer, glaub ich. Oder? Nagelzieher, ach so. Gut. Dann gehn ma halt do her. Moment. Ach, die Uhr misse ma noch aufziehen, oder braucht ma noch en Schlüssel dafür? Gartenschlüssel, der wird wahrscheinlich net passen. Do fehlt aa was, do fehlt was. Ach, do gibt's wieder was. Streichholzschachtel, die hab ich do oben gsehn. Der Tannenzapfen. Der Schneemann. Ich glaub, den hab ich schon mol gsehn, awwer ich weiß nimmer wo. Domat, als Wort. Ein Ritter, der war do hinten. Der Handschuh. Den hab ich aa schon gsehn. Die Zahl 5. Die war do. Zwei Räder. Hufeisen. Knoblauch. Die Eidechse. Der Mond. Dann hammer noch Tannzapfen, Uhr und Rad. Da war der Tannzapfen, ganz versteckt. Eine Uhr. Da oben. Und das zweite Rad. Tja, aber das seh ich net. Wo soll denn das sei? Das is kans. Vielleicht da hinten irgendwo. Da hammer's. So, jetzt hammer Streichholzschachtel gefunden. Tja, was machen wir jetzt damit? Da brauchen wir einen Schlüssel. Da fehlen uns auch noch einige Sachen. Glaub, wir gehen jetzt einmal ausseh. Pass auf, da hammer auch noch was gehabt. Der Uhrenschlüssel. Dann hammer schon mal den. Und da war noch irgendwo der Nagel. Okay, den hammer auch. Dann wird da heraußen alles erledigt. Ja, da brauchen wir noch einen Spaten dafür. Ach so, da gibt's schon wieder was. Sicherheitsnadel. Zwei Männer. Da is einer. Schmetterling. Eine Ente hammer schon wieder. Das war a Fee. Lippen. Eine Bürste. Kelch. Schuh. Da ist der zweite Mann. Ein Seil hammer auch. Eine Eule. Eine Ente und eine Eule sollen wir noch finden. Da is. Jetzt fehlt uns noch die Ente. Aber im Moment seh ich noch kei Ente. Ach, da is ganz versteckt. Du hast einen Käfigschlüssel gefunden.